Fáilte oribh, ha colch go bhfuil dolangaí is Sgioba Facal Gàidhlig na seachtain iad car spórs a bhuanach ann an cuadpis, agus van nóir sin ha bhí uabhasach Trang. Chláda an uair a slúide a riamhas an dràibheadh Michael Ballas Ciorstag, seach turas an na ddíreach 5 miniúte. Has a chur as a lé an do dràibheadh cho lua leis a bhualach sias snachil prísan na lurcan Iracail agus chun de chaile alt ag an nám. Chanúir an dhéana sin a bhí fiad, haid a bhí mil fat bhlíonachin. In Dannsadh scéalach a Naidheachdan agus Ciorstag fós Sgioba Facal Gàidhlig na seachtain ar a hín airse le spórs úra ha go bhí na arbeirs ofacail ag na haigéimeann Olympicach. Se lú séna chléasach ribanach a hiic éras me le thuir bí déanamh lú chléasach réimach a Dannsadh le riban agus a sein ag an nám. Niste, ha dúrlacha sé a bhíos ciún Sgioba na halapas an spórs úra ha seo. Chun mé roicín teachtí ho fíd san scéalach seo nas má. Agus an scéalach mi dhéad an nach, ha angasína ar áte ein anna Sgioba crolaí mop aníis. Hai a bhí trénig uabhasach Cuir ar an cuadpis crolaí náisianta agus ha iad video a chud thucain ar na healtain gaibh. Wel, sinna bhuaine nach, eige bha.